Lu esquí e lu sabot. E ben, voilà 41 qu'o tombi tant d'ivèrn. E vès que nos doni l'idèia de far lo esquí, parce qu'un ni grand nom de Vichy, que ni l'on amator a costat de la maison. E, io, sans fin per son, e mème avec mon vieux copain José, ne l'an gamin, ben, ne l'an vai tot i quin. Pas rend compte de ce que passó, mais quand ne viren aquí esquiant, lei pau a pied, ne tiren ne volant de faire autant. E ne cherchiren del tot bau per trobar dau mossat bau que la me font torçu. E lu portiren chaitar vers la neier. Ah bon, au gros giròc saitó, per lu negociar, lu finissiren après vers la cunh. E le rabot, e manaian un solhai melhor, ne siòtiren du sabot dessus. Mais bien sûr, való pas tot su, e començan, e l'an obligat a tachar lu pied avec les ficelles, autrament lu perdam. E a tot moment, való, ne tombam, naturellement, ne se levam tròp ben ça, mais au bout de quauque temps, valí ben mieux. Naturellement, après, de qualqu'un, le fairem aquel quauque temps, mais après, ne cherchirem l'économie a la tirelire, e t'achtirem un parelh d'esquí d'ocasion. E après, anam a l'escòla esquí. Tot lu jorn. Au bèl bon temps de com nan. Se veren nui a 72 ans, mai porem, i a ben tot lu esquí. Mai porem pus ne'n faire, parce que risquen de me brisar lei chambas.